Iɛedda wannect-agi fell-aneɣ. Ɛeddan les Boumediene, ɛeddan les Chadli, ɛeddan wiyiḍ nniḍen, werǧin texdim twaɣit i ixeddem Utebboune-agi. Wagi d tarbaɛt i yessɛewwlen ad snegren tamurt taqbaylit. Ma yella ur nbegges ara, wigi ɛewwlen-d akken l'opération Zéro Kabyle ad tt-rren d tin d ṣṣeḥ, mačči d aqeṣṣer kan. Imi bdan s wid yellan sɛan des postes de responsabilité, ddmen akk Iqbayliyen, les Ḥeddad, les Uyeḥya, mačči teẓram akk d acu nettxemmim fell-asen. Neẓra belli ur swan ara. Lumeɛna wwin-ten axaṭer d Iqbayliyen. Ur ten-wwin ara kan akka. Uɣalen rran am wakken yakk imakaren i yellan di tmurt-agi n Lezzayer, d nutni yakk ɛla kulli ḥal, uɣalen d Iqbayliyen. Donc ass-a, mi kfan s wid yellan di leḥkem, ad ṣubben cwiya cwiya, alma leḥqen ar Uqbayli i yellan di tqacuct n wedrar, balak ahat i leɛmir i d-iṣubb ar temdint. Ass-a ma ur nbegges ara, ma yella neǧǧa-yasen ad tɛeddi tin tikkelt-agi, cukkeɣ ad ɛeddint des générations ara yessakrifyin, ara yessufrin. Widak-nni la génération-nni d arraw-nneɣ. Donc anwa ara iɛemden ad s-d-yeǧǧ un passé am win icuban wagi i mmi-s? Ass-a nɛedda-d s waṭas iberdan. Nexdem-itent yakk, neɣ xedmen-tent, parce que ahat nekkni nmeẓẓi. Ulac, nufa ur ssufuɣent ara. Nleḥq-d anda ilaq ad nextar abrid nniḍen, d abrid n teqbaylit, d abrid ara ɣ-yawin ar tlelli. Ad nexisti am nekkni am yegduden nniḍen. Pourquoi ur nesɛi ara azref, ur yesɛi ara le droit uqbayli ad yezhu, ur yesɛi ara le droit uqbayli ad d-yini nekk d aqbayli, ḥbes din, u ad izux, ad irfed aqerruy-is? Pourquoi à chaque fois mi ara neffeɣ ɣer berra, on est obligé, mi ara ɣ-d-isteqsi yiwen d acu telliḍ, ad s-d-nawi asefru? Nekk d azzayri, d amaziɣ, d aqbayli, musulman, ḥemdullah. Kullec contradictoire. C'est grave. C'est faux. Kullec faux. De A à Z. D aqbayli. Un Allemand, akini, je suis un Allemand, un Français, je suis un Français, un Qatari, akini, je suis un Qatari. Mi d-leḥqeḍ ar uqbayli, ad k-d-yawi asefru. C'est pas possible. Nekkni yexḍa, nekkni d Iqbayliyen. Ayɣer? D'ailleurs, zik, i wigi yellan di Fransa iqbayliyen, mi ara ken-id-steqsin iberraniyen, init-asen kan d izzayriyen i nella. Jamais. Parce que c'est dayem d'origine kabyle. Ayɣer? Parce que le kabyle, isem n uqbayli yettuqadar. Yettuqadar ar leǧnas, mi ara d-tiniḍ d aqbayli berra, s ccan-is. S ccan-is. Ufiɣ ixeddamen dagi di Paris, c'est mon expérience personnelle. N Ɛennaba yeqqar-asen nekk d aqbayli. Tagi ufiɣ di la boîte Hyper Cacher, tessnem-tt. Ixeddem dinna, netta d aɛennabi, ufiɣ yettprézenti iman-is d aqbayli. Ayen? Akken ad iɛeddi inaperçu. Parce que aqbayli yettuqadar. C'est vrai, c'est vrai. Ma yella nuɣal nekkni ad nettɛanad wid nif, neɣ ad nuɣal ar ɣur-sen akken ad ncabi ɣur-sen, dagi cukkeɣ ay atmaten ur tlaq ara. À la rigueur, lukan meqqar nesyan ɛad wid i ɣ-yifen. C'est ça le malheur. Bon, ur ttɛeṭṭileɣ ara aṭas fell-awen, surfet-iyi, parce que lweqt aṭas n watmaten d tiyessetmatin i yebɣan ad d-mmeslayen. Donc, ttiɛad i tmurt taqbaylit, le 20, Iqbayliyen ilaq ad d-nneɣlen yakk ar temdinin n tmurt taqbaylit. Bgayet, Tizi Uzzu, Tubiret, Bumerdas, Sṭif, yakk ilaq ad d-nneɣlen ar iberdan. Ass-a, telḥeq-d ar tinna n nnif, Ma yella iɛedda 20 yebrir-agi, ur d-nbeggen ara lɣiḍ-nneɣ, ur nbedd ara ar watmaten-nneɣ akken ad id-nessufeɣ, cukkeɣ ad nsemmeḥ deg-sen. Mačči imi lliɣ di Fransa ara d-ssawaleɣ annect-a, lqebl ma mi nella di tmurt. Ur teẓram belli ur nettagad ara. Taswiɛt i ɣ-d-iǧǧan nella ass-agi dagi. Mi teẓram belli ur nelli ara d ixewwafen, ur nelli ara d wid yesselhamen atmaten-nneɣ ar zdat. Mi ass-a d kečč, azekka d nekk. Yal yiwen deg-neɣ, il va faire un sacrifice i tmurt taqbaylit. Donc, tagi akinin belli ihedder-d si berra, nehder-d si berra, oui, mais nehder-d ula daxel tmurt taqbaylit, ur nugad ara. Ihi, ttiɛad ass 20 di yebrir, yakk ad neɣlet i tmurt taqbaylit akken ad nbeggen lɣiḍ-nneɣ, akken ad ffɣen watmaten di leḥbus, ula dɣa mačči siwa di leḥbus n Lezzayer. Ad ffɣen Yiqbayliyen di lḥebs ameqqran-agi mu qqaren Lezzayer. Parce que tous les Kabyles sont en prison. Tous les Kabyles sont en prison. Mačči siwa wigi yellan di Lqliɛa neɣ di Lḥerrac. Tous les Kabyles di lḥebs, malheureusement. À la fin, je remercie les autorités françaises, en particulier la préfecture de Paris, qui nous a vraiment facilité les choses pour que cette marche se réalise. Et tanemmirt à tous les amis de la Kabylie, wid i d-ibeddan ass-agi-nni ar ɣur-neɣ. Ǧǧiɣ-awen talwit, vive la Kabylie libre et indépendante. Tanemmirt. Vive la Kabylie indépendante.